Chinsani isato mwanche omorigereria ase Jumapili iga obotuko bwa ikomi na gatano na kabere omotinyi o gatano omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na isano na emo na gokwanera ndonsi asore nogosaba kwane ng'a gwatwarire rituko rigiya nabe gokwegokire na emeroberi yagendereire ase embeo. Karibu sana tosange na komanya aria aenekiwe ase rituko eri ganchie nkorokwa Clinton Ondigi. Karibu sana mwanche omorigereria bono togochaka noroboto rokobwatia amagomba amanene nigo bono abetete inse ase ekenyoro gia Ntana kegotoka ase ewodi ya Bomwagamo ekaunti ya Nyamira kobwatekana na egekorwa ekemo ase omonyaroka bw'emiaka ikomi na etano na oyomo Ore gosoma ase esukuru y'esekondari ya Monguri ase ekerasi gia form 3 abeete kagosiria obogima bwaye magega y'ogokagerwa goitwa nomosani oye omomura bw'emiaka ikomi na kianda. Oyio nere obeete gakwerusia obogima bwaye ase ogotumeka engori magega yaye y'okoenekia oboiti obwo. Morikito Stephen Nyarikia Mbunde agotomanyia ase enchera oboikeranu. Koreng'ana na Hosea momanyi, oyio ore ise nyagosira Cherir Pausia, omworokigwa korwa ase esukuru ya Mongori ase ekerasi gia Form 3 oyio ore emiaka ikomi na etano nomo, nigo aumeranete namakweri aya Aramisi botuko, magega y'ogotigara kobuta amatanga y'esukuru yaye, oyio konye omobere oye oretirwe nyomba. Ase korende omwanchi oye omokoro gose boyfriend, before nobare arenge ase omoroberi omobe gokoba nyagosira Portia. Nigo arenge ne boyfriend yende omong'ao ase amatanga ayio ase ensemo ya Ntana, eward ya Omwagama ebunge ya North Mugirango ime ya Nyamira. After bono omosoberire mochari for two weeks, twamoretire on Wednesday before tora totaramoreta, obokong'u obo bonde bwatonyorete, omwana oyo ochete gosira na requested, sokoro yaye tatindekwa taiyo. So tokaenda on Thursday mpaka esukuru, inche, emother yaye, na my elder sister, toka request abalimu bakamotoa korwa esukuru. Toka proceed mpaka Kisii, ase twakorete omosabara gocha mpaka nka iga iga, togaika kitu saa kumi na moja, saa kumi na moja momaete abanto buna rende goika riria omobere oretirwe abanto ngotoka bare abange, abanto mbarengeo, yaikire saa moja ng'a motore, saa mbiri ng'a motore, egaika kitu saa tano bado ng'a motore. By saa sita, omwabo agateba orosie tiga aragende ararara, eka by saa saba, nainche ngateba oo, mwere oburia eye arabeire emetambo omonto nabo agokora ki? Ogotimoka. Abana nabo barenge isiko iga iga, ne chikaseni chiaye, rende nkonya kogamba bare. Ninche tinkababoria nsefu more? Bagateba, Nsefu bare. Ekero nyagosira chi'eriripo sia sitima, gokoba omwanchi oye o bono ang'e saa nane y'obotuko bw'okiera ichuma, nario abetetwe enda yaye. Ekero bamokoba buna egroup, bagaika ere agasoa mwabo, ekero asoa mwabo, oyonde nache omomura onde nere oteba ng'a nainche motare gonkoba omosani bwa abamura aba bono chikaseni chiaye. Bagateba tiga bamokobe, nakwo okomokoba ekero baika somewhere, mbanyore omonto okobabwatia korwa magega, naria babora ng'aki ng'a oyo okobabwatia korwa magega. Korende bono kumbe omomura oyo okorora na natagete enyaroke eye yaito, naende nabwate egrudge, bono naria baika baria bakarora naki kobagokwana gochia magega intwe tiga tosuke motwe igo maybe mbabwate amang'ana abo bagokwa bagokwana. Nario bande batenena ase gete iga, bakorora ng'a omorutire enkundi, namoboretie naki nong'anchete oria akamokania no inche tingwancheti because, omogaka oyo orarire ngokominyokia arenge ogokanire, bono onye orareranire, amang'ana aywo inche tingoreti ki? Tintageti. Bono chikaseni chiaye naria barora ng'a na enkundi amoruta, naria bakominyoka rende bache baa mobwate naki ng'aki kwamoaka enkundi. Kumbe barobwo mbamanya ng'a okorire ki? Egento nkero amotongire. Riria buna omongwana oye nabo atamete igo, intwe bono togocha gotebiwa naria bakoria rahisi obochire amanyinga, intwe bono buna tore aria togocha gotebiwa ng'a kei, papa Portia, omwana oo oakirwe, agoitika amanyinga intwe tokabora isiko iga iga. Kumbe nagotusaidia koma. Koreng'ana na ng'ina Zainab Nyarinda nigo arenge nobororo obonene. Aria tokamominyogete tokanyora omwana mparo are, are unconscious, tokamominyokia Nyamira, na twamominyokia Nyamira, bwa omboga, eywo emanyekanete buna Kinara Hospital, na twamoikia ororo, omonyagetari natemete komo restart, agatema ase anyarete, but unfortunately, omwana agasira. Inche nachete gosutukera ekero nkoigwa omomura oyio, buna nkobwatia are enyaroka yane korwa magega. Yvonne Thomas Obare oyio okora ekerasi ya form 4 korwa ase esukuru ya Ekano Boys maega yokomoita posi ya stima nigo achiete akebeka engori goika kweng'enta ase amenyete ase esokoro yaye ase ensemo eyio ya Ntana chimita ang'e emia eyemo korwa ase Omonyaroka oyio. Nario omwana onde akondetera esimi ya omwana oyio nyagosira bono, oyio obetete omo oyonde omoyio. Nario akondetera esimi ogontebia na esimi eye nang'ete bono oborire ekiagera oitire omonto. Nkomoboria ng'indi akoete, ogontebia nanyeng'ete mara koba saa nane, nanyimonyebwatere inche nkonyemochacheria. Bono inche nakora kende nkobwata esimi eyio, nkoyegacha. Bono ekero totaete kogenda amatanga, nario moka endugu yane agochi kogenda ang'e na mwaye agochi korigereria ewall igoro, okorora engori yorogete gocha isiko. Nario akorora na engori eye ng'aki yaba unique iga ya yacha kororekana igaa. Nario otherwise rende eywo engori eye nigo yagerete bono nacha gotorangeria tochi kogenda, tokonyora nario esungeretie agwo ase enyomba. Nigo nyagosira Thomas Obare atigete riuko ase esimi ime maega ataraita. Omogambi James Ongaga bw'elokesheni ya Omwagamo nigo ekero ekio asabire aborokigwa bare chisukuru basome na gotigana amang'ana y'obwanchani. Ritang'ani nare gotebia abana baito bagosoma ase chisukuru, ba concentrate ase amasomo, batige amang'ana y'obwanchani. Ekero okorigereria magega yane neema y'okworokia ng'a nonya amatanga aerete rituko ria Ijumaa naende boigo nigo eamate iga boigo egendete gotwara nobororo obonene magega y'amakweri y'obotutukanu mono. Korwa ase ekenyoro gia Ntana eyio egotoka ase ewodi ya Bomwagamo ase ebunge ya North Mugirango ime y'ecounty ya Nyamira, Ingoripoteria Nsoko TV, Ritera Nyariki Stephen, Embunde. Togosuka bosio, mwanche omorigereria abare ao ao korwa ase orongo rwa Gusii nigo banyara koba bakobwatokerwa ebiegwa ase emeremo eria banyarire koba bakoenekia. Naende mono omowaziri otenenerete oboagachi bwe chipara korwa ase ecounty ya Nyamira naboigo omoteneneri bw'ekiombe kia maendeleo ya wanawake nigo bono bagokeire ebiegwa ebio na goteba mbache kobeka omokia Okwenekia obokoreri bwabo ase amatuko are bosio. Inche nkorokwa ng'a Doctor Grace Bosibori Nyamongo korwa ecounty ya Nyamira, nomowaziri bwe chipara. Ase rituko ria rero nabeire nomogoko omonene ase engencho yokonyora ezawadi eye koba omo omowaziri ogokora egasi buya mono ase East Africa. Naende igo naye ngoteba ng'a ribaga eri ri'abang'ina, tari bang'ina bo tari abang'ina mpaka banyare gokora egasi ekero basomete. Omong'ina takonyara ekero bagotebigwa basome, basomie abana babo, tiga ba tiga babasomie egere abande babe chiinjinia, abande babe abanyagetari, egere banyare koba bakonyora chigasi chinene. Igo ntobase gosiereria abana baito chinyaroka ase amasomo abo. Naende ingoteba ng'a gasi ende yonsi omosacha agokora, nonya na omosubati nabo agokora. Gento nkeri mosubati atakore, ekiagera anyochire esukuru naende osomire mpaka anyare gokora egasi eyio. Igo abaminto abategereri, mbuya mono sana ase engencho nanyarire kobagi mogonsira, abansirire banyarire koba bagonsira. Naende nagokire sana ase ekeegwa eke, ekiagera narengereretie gose ninkenyore, lakini na aba baye gokora research obotuki, bambwatirie engaki enyinge bakona korora ng'a ngasi ki ngokora. Korwa magega iga abwo, onarenge ase ewizara ya sports, naende ngakori mono kabisa mpaka nkabeka Nyamira ekaba world calendar of sports. Athletics, igo nkare baase kombwatia. Naende korwa agwo magega naro mbambwateti ekero narenge gosomia ase eyunivasiti. Igo egento nkonyara goteba naki, abaibori tiga basomie abana babo chinyaroka, egere banyare koba bagokora egasi engiya buna abamura bagokora. Jina yangu ni Mrs. Rahab Mwikali Muiyu. Ah, niko na katibu wa maendeleo ya wanawake Mama Elizabeth Mayeka. I am extremely humbled to come to receive this award on empowerment of women. I'm told it is the year 2026. I can only say this is for Maendeleo. I give it to Maendeleo ya Wanawake and I attach it more to the work we've been doing on water tanks. Wamama kununua matangi ya maji through Equity Bank since 2019. I attach it more to the clean energy, kusafisha maji inaitwa Sawa. Tumekuwa tukifanya, tulianza na Danish company, Danish Ministry of Foreign Affairs pamoja na For Life Kenya, tukarudi tukachukuliwa na Mbeya Foundation, na ile kubwa kabisa hii tunaipeana kwa His Excellency the President William Samoei Ruto, Her Excellency the First Lady. Please let it be an organization thing, please. Her Excellency the First Lady, for the visit we did 1st of April with 5,000 women, where His Excellency pronounced himself to support us to empower our SACCO, which we started in the year 2022 to commemorate our 70 years as Maendeleo ya Wanawake. Togosika bosio omwancho omorigereria omojumbe bw'ensemo y'ebunge ya Sabaot Mheshimiwa Caleb Amisi nigo bono aesokire na gokwanera emeroberio ekiombe kia Linda Mwananchi kebegete giogochia koenekia bache komosira na komoa okoboko omorai obo Edwin Sifuna gochia koria ekerogo ki'oborai bw'ense ase obochori obonene bore bosio. Nigo bono barure okoboria gochia ase ensemo eria y'okoamerera eserekari koenekia buna nkobabwatesia bare goikerania egango eyio erinde bache koreta amaonchoreri ase oborai. If we do not have new people players in the game, we are also going to have voter apathy. Tumeona wengine wakisema kwamba Linda Mwananchi ijiunge na United Opposition. I want to say here categorically as the founder of Linda Mwananchi, the reason why we put Sisi ni Sifuna was not for Gachagua to become president. Was not for Kalonzo to become president. Kama ingekuwa ni hivyo, tungekuwa tumesema kitambo sisi ni Kalonzo. Tungekuwa tumesema kitambo sisi ni Gachagua. We want them to help us commit to the duty of our generation. Our generation, they want a new person. They don't want the old people. And that's why we are saying Linda Mwananchi presidential candidate is none other than Edwin Sifuna. Sawa sawa? Na tunaambia Sifuna usikuwe na uoga. Waluya hawajajulikana kuwa waoga. Sawa sawa? Sisi tumekuweka mbele, tunataka United Opposition iunge Sifuna mkono and not the other way round. Kama Sifuna hayuko kwa ballot, we are going to have voter apathy. Hawa vijana watapiga kura, na hawa vijana wakikosa kupiga kura, William Ruto atarudi. Huyu rais wenyu ambaye mulichagua wakati alikuwa anatafuta kura, na nakumbuka kwamba alikuwa pale at the steps of deputy president's residence, na akapiga press conference akasema the problems of fuel during Uhuru's government was not occasioned by the Ukraine and the Russian war, kwamba it was a problem by the government. Today, 4 years down the line, the same person who said that itakuwaje, William Ruto asked a question kwamba how come fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya and yet it passes through Kenya ikienda Uganda. Now the same person today is the president of the Republic of Kenya. We are now here, William Ruto, asking you the same question you ask Uhuru Kenyatta. How come fuel today in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? when that fuel passes through Kenya. Uganda it is going at 180 per liter. Today it is going at 243 per liter. William Ruto, how come fuel in Uganda is 180 per liter and in Kenya is 243 per liter and yet it passes through Kenya to Uganda? Gosika bosio omwancho omorigereria abarai abakwokoboka eserekari ya Kenya Kwanza nigo bono baesokirie na komochia gati y'abarai abo bagotumeka bobe abasae korenta chiburaburu anene mono ase emesangererekano ya gesiasa. Bagokwana ase omoiga bwe chigosori oenekiwa ase ekaunti ya Trans Nzoia oikeranwa boigo nomowaziri otenete oborendi bwa ime y'ense Omweshimiwa Kipchumba Murkomen nigo bono batebire eserekari goetera ase gose goetera ase ebitabo bi'oborendi nigo erachie koenekia kobaimokeria egetambo keria egetindi ki'erichiko abarai bonsi baria barachie gotoka bagotumeka bobe abasae. Kuna mwanaume alitufanyia biashara miaka nyingi, wakati alikuwa regional commissioner kule Rift Valley. Huyo mwanaume alifanya biashara na damu ya watu wetu. Huyo mwanaume walikuwa wanapanga na Matiang'i Operation Bonoko, operation ya uongo, kudanganya serikali ati kwamba wanamaliza uhalifu kule kwetu. Na sasa ile pesa walikuwa narokota kwa serikali yote ndio walikuja kufanyia naye campaign hapa, ndio mkachagua hawa kama governor. Babu, wewe haukuangalia kabila. Kama ungeangalia kabila, ungechagua Wakalenjin peke yao, uache zile makabila zingine, lakini umeleta jamii zote pamoja, ili hizi jamii zote ziweze kucheza pamoja, waishi pamoja. Na ndio nataka nichukue jukumu hii niwakomee wale ambao wanaeneza siasa ya ukabila. Siasa ya ukabila katika taifa hii haiko tena. Jamii ya Waluhya, jamii ya Wakisii, jamii ya Wakipsigis na majamii zote ziweze kuishi pamoja, tupange Kenya yetu pamoja na tupange kazi zetu pamoja. Trans Nzoia imebaki nyuma kwa sababu ya siasa ambayo haiwezi wasaidia. Mimi nataka niwaambie, nilisikia kiongozi mmoja akiongea hapa akilalamika kuhusu maneno ya goons. Wewe Waziri Murkomen, hawa watu wanalalamika kuhusu goons, wako na security. Wewe kuko na security umepewa na rais wa Jamhuri ya Kenya, unahitaji goons ufanyie nini? Kama tunataka kubadilisha hii Trans Nzoia na Cherangani ikuwe ni sehemu ya amani na watu wakae kwa umoja. Mnajua tulikuwa na shida hapa town, hapo Matisi, hapo hospital ward na sehemu kadhaa hapa Kitale town, lakini kwa mwezi moja, wiki tatu iliyopita, tumetuma maafisa wa serikali na wale wauni walikuwa wanaumiza wamama na wanabiashara na watu wa kutembea kwa town, sasa wote wameondolewa, na nimeona kuna viongozi wengine wanalia, wanalia kwamba tunaondoa watu wa kuumiza watu. I am telling them the time of using young people to cause violence, to cause insecurity is over. It is over. Trans Nzoia itakuwa ni mahali tunatumia kuleta talanta, kufanya michezo kama hii. Kama wewe unataka upendwe na vijana, usiende kuwapatia pesa kupiganisha wananchi. Togosika bosio omwancho omorigereria eng'ana egenderete korenta riberera ritindi yogokina kwa erigori ria amabuta aiga ase ense ya Kenya. Nigo bono omowaziri otenete wizara eyo Mheshimiwa Opiyo Wandayi kagokwana ase omoiga bwa okobwaterania abananchi na echinguru chia omorero bwa estima ase ekaunti ya Vihiga nigo aenekirie eserekari goetera ase wizara yaye negenderete kobeka emiroberio egochia koenekia buna ase amatuko are bosio rigori ria amabuta ande mono ya petrol na diesel ndichigokea. Because kila kitu kwa kwamba panapokuwa na mvua mara mingi stima hufanya namna gani? Hupotea. Si namna hiyo? So we are asking that maybe we may need your intervention and that of the ministry to ensure that stima not only in Luanda but the western part, ikiwemo Nyanza na western yote, mara mingi mvua inapokuja stima hupotea. Sio ni kweli? Siasa. Nasema kwamba tufanye kazi kwanza, siasa baadaye. Si namna hiyo? Lakini hivi kuu nimeona kwamba watu wameweza kukimbia mambo ya siasa hapa na pale. Wengine wakiuliza Maungu yuko wapi? Mimi natangazia leo, si niko hapa? Si ndiye Mungu? Kwa hivyo leo nasema kwamba ni Wewe bwana Munyoro ulishindwa kazi na ikalazimisha bunge ikufukuze kazi, bunge la taifa, National Assembly and Senate sacked you for having failed in your duty. Sasa jana usiku, kwa sababu yeye ni mwoga, alikuwa anatoroka, si anaenda wapi, ati ng'ambo. Alafu anasema uongo, mimi ndio waziri wa hii wa hii wizara. I am the cabinet secretary in charge of energy and petroleum. Kama kuna issue concerning this docket, you should face me. Gosika bosio omwancho omorigereria, omogavana bwe ekaunti ya Mombasa, Mweshimiwa Abdul Swamad nigo aesokire na komochia abamereri baye abwo bakomochia obokoreri na oborai bwaye ase ekaunti eyio. Nigo boigo agenderere komochia egati y'abarai ande mono korwa ase ensemo eria okwamerera eserekari abwo bakomochia okobwaterana gw'ekiama kia ODM na kia UDA gochia koenekia oborai oboyia. Ase bono natebire ekero ODM korwa ODM esoa ase eserekari nigo baikeranire egati y'amagenderero ase bono aborire abananchi gwesokia ase obonge na koerikia koba baake chikura erio gochia gosira eserekari y'omweshimiwa William Ruto ase entundo ya kabere. Kila siku tushike mikrofoni tuseme ya kuwa tuna tatizo hii, tuna tatizo hii, hatuitaki serikali hatu... Lakini hiyo kuzungumza kwenye majukwaa peke yake haisababishi watu kuweza kupata lile ambalo kwamba ni lao. Leo hii kwa sababu tumeweza kustahamili matusi, tumestahamili kejeli, tumestahamili maneno ya uongo, tumestahamili kila aina ya chuki ambayo kwamba wanajaribu kuweka katika mji wetu, kwa sababu ya kuwa tumestahamili na tumeweza kuhimili yote, leo hii title deed tunaweza kuzifikisha hapa. Mimi nawauliza nyinyi, kwa sababu katika watu ambao kwamba wenye kuungana kutupinga sisi walikuwa katika serikali iliyopita. Where were they when we needed that help? They whipped our emotions, wakatujaza, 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 lakini yule ambaye kwamba alosema ya kwa hii dawa sio kuendelea kukikuna kile kidunda, dawa yake hii ni kupaka dawa, na hii dawa ndo ambayo kwamba itakaweza kufaa. Justify to me why sisi watu wa Mombasa tuweze kusema ya kwa hatutaki kuungana ODM na UDA tuwe na nguvu moja, kwa sababu hata hatujafika kuungana kisawasawa. Tumeungana kwa sababu ya mambo ya broad base, tayari tunaona yale manufaa. Wanaendelea kuuza sera za chuki, sisi tutauza sera za mapenzi. Wakiendelea kuuza sera za chuki, tunaendelea kuuza sura za mapenzi. Nyinyi endeleeni kutuambia ya kwa sijui huyu must go na huyu must go, sisi tunaendelea kuchukua kadi zetu za kura. Mwanche omorigereria naro ayio ase obotuko bwa rero, mbuya mono ase ogosanga naintwe, na ogosaba kwane ng'a gwesemire na koimanya aria aenekigwe Nyasaye kagwancha naende, Tomerane ase embeo ase bono, tware obotuko obuya ase ribaga ri'etimu engima ya nkonya koenekia amariko ne chibichango chare ase enchera ere engiya chi'enkorokwa Clinton Ondigi. Eye n'Ensoko TV.